Нӕ студийы уазӕг нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн бирӕтӕн у зонгӕ, уымӕн ӕмӕ у не мкусӕг, ӕрыгон, курдиатджын журналист ӕмӕ зарӕггӕнӕг Саулохты Лана. Лана, ӕгас нӕм цу. Дӕ зӕрхуарз Альбина. Иунӕг сылгоймаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕй ӕмӕ аив ныхӕстӕ чи нӕ уарзы. Дӕуӕн сӕ арӕхдӕр цавӕр хуызы фӕзӕгъынц аивадуарзджытӕ? Цы рӕсугъд чызг дӕ ӕви куыд рӕсугъд зарыс? Арӕхдӕр ме навӕджы фӕццӕгъунцӕ, цал анзи дӕбӕл цӕуй, ма мин цал анзи мӕбӕл цӕуй, ку базонунцӕ, удта сӕмӕ дессаг фӕккӕсуй, цӕмӕ равзурдӕй, равзурдӕнцӕ ечи зартӕ, ечи дзурдтӕ, кӕцӕй сӕ райстон, уотӕ мӕ фӕффӕрсунцӕ, берӕ еске уарзтай ӕви куд адтӕй, куд ниффинстай ечи зартӕ. Арӕх ма мин хестӕр кари силгоймӕгтӕ дӕр фӕццӕгъунцӕ, мӕ ӕригон бонтӕ ӕргъуди кодтон, ма, дан, мӕ цардӕй чидӕр скъуддзӕгтӕ. Лана, арӕх фехъусын ахӕм фарст: уыцы Саулохты чызг кӕм сахуыр ис дыгуронау афтӕ сыгъдӕг дзурыныл? Арӕхӕй дзурдтон, арӕхӕй фӕццӕун, еу хатт дӕр ма зӕгъдзӕнӕн, мӕ мадӕ дигорон, дигорон хуӕрифурттӕн, Цопанти хуӕрифурт, кӕд ачи программи фӕсте мӕ нӕбал фӕрсонцӕ, уотӕ арӕх. Раджы райдыдтай дӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынӕй фӕлварыныл. Дӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ кӕд ныффыстай, хъуыды йӕ кӕныс? Ӕмдзӕвгитӕ скъолай райдӕдтон финсун, райони газетмӕ дӕр фӕффинсинӕ, удта ӕмдзӕвгитӕ финсунмӕ фулдӕр фӕндадтӕй арӕхдӕр. Куд ӕмдзӕвгитӕ, уотӕ нӕ, фал сӕ цӕмӕй заргӕ кӕнонцӕ. Ӕма фиццаг ӕмдзӕвгӕ куддӕр ниффинстон, уотемӕй си зар рауадӕй, ма уой фӕсте ба куддӕр гъеуотӕ цалх разилдӕй. Артисттӕй бирӕтӕн сӕ ныййарджытӕ кӕнӕ сӕ бабатӕ, сӕ нанатӕ бауарзын кӕнынц аивад. Дӕуӕн дӕ бинонтӕ музыкалон сты? Нӕ, ӕнӕнцӕ музыкалон. Мӕ мадӕ раст зӕгъгӕй имӕ е слух куд фӕццӕгъунцӕ, уотӕ фӕндурбӕл ӕригон уогӕй фӕмминдзорунцӕ еунӕг компани дӕр, дан, киндзӕхсӕвӕр дӕр ӕнӕ дӕ мадӕй нӕ цудӕй, фӕндурбӕл цагъта. Фал фӕстаг ӕнзти ба цӕмӕдӕр гӕсгӕ е ргом имӕ нӕбал ӕздӕхуй. Ирон эстрадӕйы абон дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Аивади мӕ зӕрдӕмӕ райдӕдта е цӕунмӕ, фӕстагмӕ нӕ зарӕггӕнгутӕ се ргом раздахтонцӕ дигорон зартӕмӕ. Кӕд ӕй сумах дӕр банкъардтайтӕ, уӕд алли артист дӕр е ихӕсбӕл банимадта ӕ фӕстаг дууӕ анзи дигорон, дигоронау разарун. Е мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Чи нӕ цӕуы е бавӕджы музыки мӕнӕ экспериментировать ке фӕххонунцӕ, уотӕ ке нӕ кӕнӕн, фал ӕй еу рӕнгъӕбӕл ке рауагътан, фал ӕвӕджи дӕр лӕгъуз нӕй. Дӕ зарджыты сӕйрагдӕр темӕ у уарзондзинад. Куыд дӕм кӕсы, Лана, зарӕджы руаджы ис раргом кӕнӕн ацы сыгъдӕг ӕнкъарӕнӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ зари куд раргом кӕнай, уотӕ ӕнӕуой нӕ зӕгъдзӕнӕ, уомӕн ӕма зари чи дзурдтӕ разарай, уони царди цӕсгонӕй цӕсгонмӕ зин зӕгъӕн ӕнцӕ. Зари ба дин алчидӕр бантӕсдзӕй. Абон та нӕм цавӕр зарӕгимӕ ӕрбацыдтӕ? Ачи бон зардзӕнӕн мӕ фӕстагдӕр зартӕй еу зӕрдӕй-зӕрдӕмӕ хуннуй. Е дӕр ӕй уарзондзийнадӕбӕл силгоймӕгтӕ удта ӕригон фӕсевӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ берӕ бауарзтонцӕ ӕма ӕхцӕуӕн мин ӕй. Цӕй уӕдӕ фӕтагъд кӕнӕм нӕ сценӕмӕ. Цӕди саразӕд. Тӕходуй ку базонинӕ, кудӕй нур дӕ рӕсугъд цард, Феронх дӕ ӕви фӕккӕнис, мӕнбӕл ду ӕнкъард, ӕнкъард. Ка дӕ уарзуй мӕнӕй фулдӕр, ке уарзтӕй нур дӕр мӕлис, Нур дӕр ма мӕ зӕрди арф еунӕгдӕр ду ку цӕрис. Зӕгъунцӕ мин нӕ исхондзӕй е дӕу амонд, амонд, Мӕнгардтӕнӕй байронх уотӕ уомӕн ӕй сконд. Нӕ зонунцӕ, куд хъазар дӕ, мӕнӕн о мӕ бон, мӕ бон, Фал нӕ зонун, куд уодзӕн мӕнӕн мӕ исон. Зӕрдӕй зӕрдӕмӕ цубурӕй над.